أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Halaman 7, tujuh baris dari bawah, Bang. Halaman 7, tujuh baris dari bawah. Hikmah yang kasambilan pulang kita dalam kurung. Bacaannya tu تنوعت أجناس الأعمال لتنوع واردات الأحوال. Itu hikmah nang kasambilan daripada Hikam Ibnu Athaillah Sakandari. تنوعت أجناس الأعمال لتنوع واردات الأحوال. Itu barisnya tuh. Kali lagi. تنوعت أجناس الأعمال لتنوع واردات الأحوال. Nah, di situ disebutkan ada al-a'mal lah, ada warid, ada ahwal. Jadi ini kaya itu pang, kita nih bila handak masuk ke satu fak ilmu, itu kita harus mengerti kata-kata di ilmu tersebut. Apa garang arti al-a'mal, apa garang arti al-ahwal? Paham tak? Apa garang amal? Oh, amal tu hubungannya kaina ibadah, ibadah daripada segi tubuh. Amal telah. Tapi bilanya ahwal kaina itu ibadahnya, amalnya amal nang di hati. Hanyar kata-katanya tu ada kata-kata warid, waridat, jamak daripada warid. Nah, sebenarnya tu warid itu beridofat kepada ahwal. Mun belajar nahu nih, waridatil ahwal. Jadi sebenarnya tu idofatnya idofat bayaniyah jar, penjelasan. Warid tersebut adalah hal. Nah, jadi warid itulah kaina nang diberi Allah Ta'ala gasan hati-hati orang beriman. Ada hal di dalam hatinya tu kaina mangaluar timbul amal. Nang kaya itu bahasanya tu lah. Fikih lain pulang lah panjarakitan parabut-parabutnya nih. Jadi kesimpulannya kaya itu, kanapa urang ini baamal nang kaya ini, itu karena hal hatinya nang diberi Allah Ta'ala tuh. Nya kan tanawwa'at tuh banyak nih, bercabang-cabang jenis apa, ajnasil amal tuh, macam-macam jenisnya tuh. Nah, jadi ada nang suka nang di sini, ada katuju nang ini, ada nang hobinya kaya ini. Cuman ini nang maksudnya amal di situ tuh nang bertanawwa'at itu lain amal nang wajib jar lah. Kada nang wajib, kada, di luar nang wajib. Kita baca dulu. تنوعت أجناس الأعمال لتنوع واردات الأحوال. Berbagai-bagai segala jenis amal itu, amal nih macam-macam jar sidin, karena berbagai-bagai segala warid ahwal. Contohnya aja sembahyang lima waktu tah. Berapa buting nah gawiannya? Rukun sembahyangnya berapa buting dah? 13 sudah lah. Ada badiri kan tah. Nabi Muhammad waktu Mi'raj jar malihat malaikat ada nang posisinya badiri haja. Kada berbusan-busanan itu, nya napa jar? Inya malaikat kada bisi nafsu. Jadi kita badiri kalawasan, apalagi imam tarawih tuh. Wah, banyamuk nih jar han. Sawat hinggap nyamuk di batis maigut. Kanapa jar? Nya lambat, rajin patuh nang capat, jadi nyamuk kada sawat bahinggap. Takipai pulang inya. Nah, ada malaikat tuh kada, inya kada bisi nafsu, jadi badiri haja tuh jar. Kemudian pulang ada nang ruku haja, an berapa buting gawiannya tuh dah. Itu pulang ada nang iktidal haja, ada nang sujud haja, ada nang ruku haja. Kan kaya itulah, macam-macam, sabuting sembahyang tu haja, berapa buting ada jenisnya sudah. Nah, tapi jar Nabi Muhammad, aku kada handak sabuting ja, aku handak barataan ja kawa. Jadi mulai badiri tadi sampai salam itu gerakan barataan ambilan daripada malaikat. Cuman kalau kada salah tuh kaya itu jar. Urang kafir tuh maitih Nabi Muhammad sembahyang kaya itu jar lah. Diitih Nabi sembahyang tuh. Apa diitih urang kafir Nabi sembahyang tuh? Ini hampir seluruh tubuh gawiannya tuh, gerakannya tuh. Cuman sabuting ja nang kada begarak, napa nah? Gulu nih. Diitihnya tuh mulai pamulaan. Kada ada pang begarak-garak. Cuman kita banar ya rajin tuh lah. Kita nih rajin bilanya bila sembahyang tuh. Tahu lah di fikih ada kah tuh lah nang bilanya salam itu nah jar, "Assalamualaikum warahmatullah." Nih jar aku betunduk tah. Salawas mambaca kitab-kitab fikih tuh asa kada ada nang kaya itu nah. Cuman kita tuh rajin mulai lagi halus dilajari, no, "Assalamualaikum warahmatullah," jar. "Assalamualaikum warahmatullah." Betunduk nah itu nah. Jadi sebenarnya itu kada ditundukakan, dipaling haja ka kanan ka kiri. Cuma nang diitih urang kafir tadi Nabi Muhammad sembahyang itu apa, sawakan begarak. Cuman gulu haja kada begarak, sakalinya babaya salam Nabi hanyar begarak. Oh, kalinya sampai sabigian awak begarak tuh. Nah, tapi jar apa, jar di antara ulama nang mensyarahkan Hikam nih itu kada diamalkan apa, kada amalan-amalan nang wajib kalinya tah. Nang sunat tu jar lah. Tapi nang baik maksudnya. Berbagai-bagai segala jenis amal itu karena berbagai-bagai segala warid ahwal. Kaina ada nang katuju sembahyang sunat haja tu lah. Ada nang sembahyang tahajud haja. Kaina ada nang urang tu ada nang samalaman kada basesembahyangan tahajudan. Tapi kan hobinya nang saikung napa? Puasa sunat haja. Ada tak? Jadi bagi urang nang kada bisian guru tu aja lah nang mambimbing kita nih. Kada ada guru mursyid, kada ada pambimbing, itu nang timbul di hati tah, ahwal tu jar nang dinahapi. Ada urang nang baguru nang mambimbing tu jar kaina. Apa jar gurunya? Jar gurunya, ikam tuguli mambaca dalail haja jar gurunya. Itu aja tak? Atau ikam tuguli mambaca Quran haja jar. Kan karena maksudnya supayanya tujuannya tuh supaya sampai jua pang lawan Tuhan tuh. Akhirnya tuh. Maka murad atau nang dimaksud, murad itu bahasa Arab, atau nang dimaksud daripada warid itu yaitu yang datang ya di hati lah. Jadi maksud daripada warid, hanya bahasa-bahasanya teh murad, warid. Paham ja tuh lah. Jadi nang dimaksud sini ada warid lah. Nah, murad itu kan ini, itu terjemahannya karena tuh nang dimaksud, maka murad nang dimaksud daripada warid. Nah, warid itu yaitu yang datang iya hati, maksudnya di hati. Nah, kemana kena masuknya warid tersebut? Kena masuk dalam hati. Ada di buku Dalail Guru Sekumpul tuh. Nah, kalau bacaannya di muka ada gambar guru tuh. Nah, itu ada bacaannya Madadus Syekh fi Wirdihi jar. Itu ada di dalam kitabnya Syarah Dalail kalau kada salah tuh. Ada syarah salawat. Oh, di situ ambilannya kata-katanya tuh. Madad paguruan itu ketika maamalkan wiritan sidin. Jadi wiritan sidin ditinggali sidin, amalakannya sidin. Nah, waktu maamalakan tuh karena mendapat warid nang akan ini. Jadi ini pambarian Tuhan lah, bahasa kitanya karunia, sama aja itu. Andakannya di hati. Bila nang masuk itu jar masih kena ada zulmaniyah, ada nuraniyah, kena ada nang bisikan nang handak berbuat jahat, ada bisikan berbuat baik, itu belum warid ngarannya jar. Nah, jadi dipahami kata-katanya tuh. Apa garang arti warid? Warid itu nang baik haja. Bila masuk dalam hati, istilahnya tuh nang baik-baik baik haja, ngarannya tuh nuraniyah, itu ngarannya warid. Tapi bila nang masuk tuh masih kena ada bisikan nang kada baik lagi supaya kita berbuat maksiat, suruhannya di dalam hati tuh lagi, itu belum warid ngarannya, itu masih khatar. Khatar lagi ngarannya. Nah, jadi dipahami kata-katanya tuh. Dicatat kah? Wah, apa garang arti warid? Warid tuh nang bagusnya haja. Bila masih lagi tagaritik nang ini disuruh kada baik lagi bakalakuan misalnya tuh. Itu balum warid lagi, berarti hanyar khatar. Nah, karena itu di Imam Ghazali nang Minhajul Abidin pembahasannya tuh apa nang khatarnya ini, apakah dari Allah kah, dari malaikat kah? Dua kalau nang baik kalau tadi Imam Ghazali di Minhajul Abidin tuh, atau nang dua nang kada baik kah, syaitan nah nafsu kah? Biasanya jar nang mambisikan nang kada baik tuh syaitan atau nafsu. Nah, nafsu itu jar bilanya mambisikan nang kada baik itu kada baubah-ubahan. Ini janya kada bagagantian tuh, ganti hurufnya ini kada maunya. Jaka muda kaya kakanakan tuh ada kalau handak anu jarnya. Anu pang hakun lah handak dihurupi, kada hakunnya. Nah, itu nafsu tuh jar ta. Jadi bila ada niat, ada garitik di hati handak berbuat jahat, nang itu kada kawa dihurupakan, handak itu tu pang nang digawi, itu berarti nafsu nang mambisiki kita. Tapi karena bilanya ini jar kawa berubah karena tapi nang kada baik jua pulang, itu syaitan jar ta. Nah, tapi itu kada maurus itu lagi, maksudnya tuh nang istilah warid itu sudah kada ada lagi garitik nang kada baik. Artinya sudah warid, kada lagi khatar. Khatar tuh kada lagi. Jadi bila istilah khatar masih ada aja lagi nang kada baik mambisiki. Nya ada keluar aja nanu jar khatar pertama jar bagus tuh lah. Bila ada dalam hati terlintas itu tagaritik handak berbuat baik, nah tulusakan ha. Handak baca Quran, baca ha qul huwallah kah. Supaya khatar nang baik dari Allah nang diberi Tuhan kita kada meminta tah, itu jangan lagi apa supaya tetap diberi tah. Karena berusaha kita abaiakan karena kada diberi Tuhan lagi. Itu masalahnya. Aku handak bersedekah jar. Gawi langsung aja tuh. Ini masalahnya tuh karena mun sudah nang 5 menit. Iya am. Pengumuman jadi masigit. Kita akan mengadakan acara anu hari anu, silahkan handak apa menyumbang jar. Mau tagaritik di hati itu pamulaan itu handak mambari berapa 100 ribu jar. Pas 5 menit bapikir, oh bayar anu beluman lagi nah. Nah itu maksudnya. Ini anu udah setan membisiki udah. Maka setan tuh bila membisiki kalau fakir itu aja. Kalau susah, kalau kada baduit, itu aja tuh bisikan itu. Ya'idukumul faqra kala. Setan itu menjanji kalau susah, kalau fakir tuh. Nah, apalagi bini pulang membisiki pulang. Makanya jar Sayyidina Ali, "Idza syawartumun nisa fakhalifha." Bila kita itu jar bapapandiran musyawarah lawan bibinian, apa nang kahandaknya liungi. Kawalah, wanilah. Saurang handak mambari tapih dua lambar gasan itu nah kasihan kada batapih. Berapa lambar? Dua. Jar bini salambar aja gin jar nang itu tuh. Karasi dua aja tuh. Itu pang sudah sifat bibinian itu ada sifat sayang bagus tuh jar Sayyidina Ali. Jadi sifat sayang gasan bibinian itu baik gasan ina, gasan lalakian kada baik. Jadi balain tuh. Di antaranya sifat nang baik gasan bibinian itu napa jar? Sifat panakutan tuh bibinian bagus, mun lalakian beri malu. Panakutan gasan bibinian bagus lah, gasan lalakian kada bagus itu. Jar urang tuh napa? Tatak digantung di gulu jar kata Allah. Palir tetatak kisahnya gantung di gulu. Mun lalakian maka panakutan. Ini kadang mun bibinian pawanian lah, umpat manyarang dia bakalahian. Manaiki durian saurang haja ka atas situ naik. Kawanian. Mahatap saurang jua kan. Maka murad daripada warid itu yaitu yang datang ia hati atau di hati daripada nang ngarannya tuh ma'arif rabbaniyah. Cuman ini ngarannya lah. Bandanya kaya apa gerang jar nah itu urusan hati tuh. Nang datang di hati tuh kada kawa. Kaya ini barangnya bulat talunjung kada kawa tuh. Jadi istilahnya tuh pengenalan-pengenalan istilah rabbaniyah, nisbah kepada Tuhan. Jadi semakin pinandu lawan Tuhan, semakin kenal, semakin akrab, semakin rame kan gitu tuh. Urang tuh dapat bala ka makin rame, dapat nikmat makin rame gitu tuh. Makanya jar apa jar Allah Taala, ni'mal abdu innahu awwab tuh. Ni'mal abdu innahu awwab. Itu jar kisahnya Nabi Sulaiman kala. Nabi Sulaiman mendapat apa kerajaan, mana jadi raja, mana jadi nabi pulang. Banyak pulang kenikmatan-kenikmatan lainnya. Bersyukur inya. Oh, paling bagus sudah. Kemudian pulang dinisbahkan kepada Nabi Ayub. Nabi Ayub pulang dapat musibah, dapat bala, dapat ujian penyakit pulang, sabar inya. Bagus saja jua. Nah, jadi dua lain hal tah, bagus kada duanya. Wa ma yulaqqaha illalladzina sabaru jar kata-katanya keterangan lainnya tuh. Dan tidaklah mereka diberikan kebaikan, kebaikan itu apa? Sabar. Nah, mendapat ujian tadi kawa menerima, illalladzina sabaru. Ya Nabi Ayub, wa ma yulaqqaha illa dzu hadzin adzim. Itu Nabi Sulaiman tuh. Cuman nabi terakhir masuk surganya Nabi Sulaiman, ujar tuh. Sugih kalo. Adalah kerajaan seperti Sulaiman. Cuman ada kata-katanya di syarah Hikam ni jua lah, yang kitab karangan siapa tuh. Nabi Sulaiman tuh termasuk raja nang kada dihisab jadi tuh. Nah, jadi bujur hartanya banyak, kemewahannya saling banyakan, tapi kada dihisab. Kenapa nah alasannya? Hah, kira-kira kenapa nah? Inya kada merasa memiliki. Nang memiliki itu kaya nang dihitung. Merasa ampun nih. Sahabat nang masuk surga panudin siapa jar? Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf itu apa? Bos itu, saudagar. Padahal mulai Makkah tuh jar lah pindah ke Madinah, kada bisi harta apa-apa tuh. Sampai penduduk Madinah itu menyambut, nah ini rumah, nah mun handak diam di sini, sini. Kemewahan ada haja jua sudah di Madinah tuh. Tapi jar Abdurrahman bin Auf, apa kada. Nah, aku bapikir seorang haja gin. Ya, nang kisahnya jar guru tuh apa? Maambil hujung, bajual napa? Hewan ternak kah? Ambil kena tali apanya di sini nah. Itu nang dijual pulang kena. An berapa ikung dijual tadi, dapat itu kena. An samakin basugih aja tuh. Jadi urang dasar nusia tuh lah jar, dasar handak disugihakan Tuhan, dasar sugih. Padahal habis harta tuh, ya tuh sugih pulang. Abu Bakar Siddiq tuh kan dua kali habis harta, bangkrut bahasanya tuh. Bangkrutnya pulang gara-garanya mambari Nabi Muhammad gasan agama Islam nih. Tatap ai sugih pulang. Nah, kita nih susahnya dasar kada dikehendaki. Ada tuh, yang itu dikatarakan hadis kata-kata bila ada orang tuh nang memang dasar bagusnya sugih, nang saikungnya bagusnya susah. Mun disugihakan nang susah nih rusak. Nang susah nih pulang di apa, nang sugih nih mun disusahakan pulang rusak jua pulang. Nah, jadi ada aja tuh masing-masing. Dan asrar ruhaniyah. Asrar itu rahasia, jamanya sir lah, sir lah, jamanya asrar ruhaniyah, yaitu yang mewajibkan ahwal yang hamidah. Nah, jadi bilanya ahwal yang hamidah, berarti itu warid ngarannya. Bila masih ada zulmaniyah, ada nuraniyah, itu belum warid ngarannya, masih khatar. Kan paham tuh lah kata-katanya teh. Tunggal agama teh memahami pancarakinannya. Cuman jar guru pulang, siapakan hatinya aja lagi tak. Jangan sampai wadah tatumbalik jar guru tuh. Ya, siapakan ini. Ditingadakan, ininya baluang pulang. Tinggal lagi napa? Mahadang hujannya tah. Nah, karunianya tah. Nah, karena satahunan itu jar Nabi Muhammad ada nafahat tadi tuh. Inna fi ayyamid dahrikum la nafahat, ya kata-katanya itulah, setiap setahun tuh ada aja tuh nafahat turunan tuh. Yang tinggal kita aja lagi tuh, ala fata'aradu. Tinggal kita lagi, hakuna manadah kada kah? Hakuna mananai kada kah? Bilanya hakun mananai, baisi aja. Dengan syarat di sini jangan sampai wadah tatungkulup. Hujan tuh hujan aja, cuman kada baisi. Karena wadahnya kada siap. Kada marga kitab tuh lah kaitu. Jadi dapat karunia tadi, dapat warid tadi kada marga urusan kitab lain lah. Nah, jadi paham-paham aja kita ilmu makrifat tuh kada marga di kitab kada. Tinggal kita jadi menunggu-nunggu, menunggunya tuh sambil beramal maksudnya. Karena tinggal lagi bilanya kita pas siap wadahnya, Tuhan mencurahkan dapat. Kan kada kawa dicari ini. Kita jua mempersiapakan tuh. Maka setengah daripadanya warid yang mewajibkan haibah. Ada di antara warid yang datang kepada hati orang-orang beriman tadi apa? Itu ada ngarannya qabad. Kada ada pang tulisan itulah, itu syahid anu itu dabit dah. Di bawah haibah tuh itu pasti qabad. Qabad, qab, dad, ba lawan dad. Qabad. Qabad itu kaina nang menyebabakan kepada orangnya tadi menimbulkan haibah. Bila timbul haibah, wibawa Allah Ta'ala, badiam haja jar tuh. Ranai haja, tenang haja tuh. Malahan badua gin kada kawa lagi. Itu nang dipraktikakan siapa? Fudail bin Iyad. Fudail itu asalnya parampok. Marampok saurangan. Wani tah. Dan bila lalu di daerah situ pasti singgah, disinggahakannya dirampoknya tah. Fudail tah. Asalnya napa? Asalnya penjahat. Makanya kebanyakan di dalam kitab Al-Anwar Qudusiyah tuh, nang jadi wali-wali itu kebanyakannya penjahat. Jadi jangan dipandang waktu awalnya. Oh, ada aja menjadi wali jatah lah, ada. Nang kaya apa aja penjahatnya tuh. Karena kata-katanya tuh awwaluhum lusus tapi akhiruhum khusus. Awalnya maling aja, Fudail tuh perampok lah. Pokoknya jar bila lalu di jalan situ nah, pasti disambangnya, pasti dirampoknya. Fudail tuh. Kada waninya tuh maka marampok saurangan. Kada nang bakawan tuh kada, kalau ini kepala perampok anak buahnya kadada, saurangan aja. Kada waninya tuh pang. Tapi bebaya bataubat napa? Jadi wali. Nah, jadi kata-kata nang tawwabun tawwabin, nang orang-orang bertaubat nang diterima Allah Taala taubatnya tuh makamnya wali tuh. Nang innallaha yuhibbut tawwabin, nang sambungannya wa yuhibbul mutatahhirin tuh. Tawwabin itu nang disyahid. Bila Tuhan sudah cinta, jadi walian. Penjahat lah bahari, penjahat. Makanya waktu di Arafah jar Fudail bin Iyad tuh, kalau berdoa ya Allah, anu kada, nang padahal di waktu di Arafah itu, sambilan Arafah tuh bila handak berdoa apa aja pasti kabul. Tapi sidin pang adalah berdoa? Kadada, nang ada tatungku itu nah. Kaganangan nang bahari tuh jar. Kaganangan nang bahari tah. Sampai-sampai kada kobaran lagi handak badua tangan tah. Hati itu handak badua kada kobaran lagi. Karena kaganangan nang bahari-bahari nang tersalah tah. Itu maksudnya berarti nang datang di dalam hatinya tuh nang warid tersebut adalah haibah. Haibah atau kabat tadi. Inang kaganangan dosa sampai badua gin kada kawa lagi. Nabi Ibrahim tuh rancak kalau mendengar di Quran berdoa, "Rabbana, Rabbana, Rabbana," jar. Tapi wayah diluntar ke dalam api oleh Raja Namrud, adalah Nabi Ibrahim berdoa? Kadada, itu kabat tuh nang datang ke hati sidin. Tapi itu sekali aja pang lah catatannya tah. Kan kaya Fudail tadi tuh gin tuh, itu jarang-jarang aja jua. Tapi ada biasa nang sampai badua pun kada kawa lagi. Itu halnya tah. Kita dasar mun kada badua dasar kuler bah. Lain kisah nih. Itu masalah tahu kisah orang aja tah. Ada nang wayahnya itu jadi di Martapura tuh karena ada Guru Sukri ngaran sidin, Abuya jar, jagonya jambatan nang dibaiki orang tah. Itu bila badoa hanyar mangkat tangan nang murid udah walhamdulillah amin. Berapa menit ada? 2 menit ada kalau. Salawasan 2 menit. Kan? Ada halnya nang kaya itu, kena ada pulang nang lawas ngarannya Guru Zarkasyi. Ujar orang tuh ayah jar. No, itu mulai ya kaya itu teh nah tangah malam jam 2 tuh badoa. Nang menduakan tuh mulai kaya ini sampai kaya ini nah. Sampai nah jar. Kita guring. Kada tuntung aja lagi badoa. Jadi napa maksudnya? Itu hal nang datang hati sidin tuh kaya itu. Tapi kita mun katuju, katuju nang handap pang lah badoa ya Allah. Ih, apalagi nang baruhan tuh jangan nang handap-handap aja am. Di Ulun Buni jua dahulu lah, dahulu di Ulun Buni. Masih halus dahulu ingat banar. Tapi masih ingat orang itu sudah mati enam sudah nih. Jadi orang tuh ada orang tuha badoa pas buka puasa. Nah, doanya sing panjangan. Ya, rupanya dua hal dibaca tuh lah, mana rambat mambacanya pulang, mana tuha nih bagigi kada lagi tuh. Mangiong dah. Babunyi sudah apa? Dauh. Jadi nang makmum nih rupanya ngaran ada di hadapan siap jauh dah, kurma ada jadi amin jar. Amin jar. Siapa Amril? Amril bisa kada tahu Amril tuh. Kulir mingisan orangnya. Dan jadi gibah. Maksudnya napa kalawasan itu? Ih. Mun nyata-nyata mangiung, baik nang nyata-nyata buka itu ha. Doa itu nyampai aja, nang handapnya kah, nang panjangnya, bahan orang tuh handak nang nahap dua haul aja. Sama aja jua. Itu dua haul dua arwah tuh nang mangarang ya ulama aja jua. Kada musti jua tuh, nya dibacakan dua arwah kada apa, dua arwah kada ampun, kada dua haulnya kada musti jua. Dan setengah daripadanya pulang warid yang mewajibkan suka. Nah, itu nang tadi kan qabad kalo. Nang ini pulang basat, basat, ba sin lawan to. Nah, jadi ini lalawanannya lah. Jaka modelnya itu anu mukabilnya, rivalnya. Bilanya qabad, pina taungut haja ta. Cuman taungut misalnya memikirakan dosa, misalnya tuh nang bagus taungutnya kada memikirakan hutang tuh kada. Tapi bisa jua pang qabad itu, cuman nya kada bahasanya pang qabad itu. Kalau nya tuh khauf jar, qabad ya khauf gitu. Qabad, khauf sama. Nah, bila suka itu kena ya basat. Nah, ya nang badua tadi pina panjang banar, nang asalnya tadi pina handap-handap, Pak. Napa aja pina panjang banar sidin. Nah, itu berarti basat di hati sidin kada warid. Warid nang bernama basat. Oh, ya nang badua pina panjang banar. Nah, itu timbul karena di zahir tubuhnya tuh suka, katuju, senang, tatawa aja tuh, gitu. Hingga lain daripada itu di dalam bersalah-salahan ahwal. Nah, jadi ahwal itu masih apa, berbulak-balik lah. Bila sudah tetap ngarannya maqam, han, ngarannya pulang tuh, pancarakinannya pulang. Bila sudah tetap ngarannya maqam. Bila masih tabulang-bulik, tabulang-bulik, ada nang kaya ini keadaan, ada nang kaya ini bahanu, ada nang basat, ada nang qabad, tuh ahwal masih, hal lagi lah. Nah, jadi ini dipahami pulang kata-katanya tuh. Hal itu belum nahap lagi, belum tetap lagi. Bila sudah tetap ngarannya maqam. Maqam tuh tetap tuh. Jadi bila masih hal, masih ya ngaran hal tadinya terlintas aja di hati aja, belum nahap tertanam lagi. Bila sudah tertanam di hati ngarannya maqam sudah. Tapi bila sudah masih liwat aja lalu lalang jalan masih lagi tuh nang datang di warid tadi tuh, itu masih hal lagi ngarannya. Nah, itu istilah-istilah bahasa-bahasa tasawuf tuh. Dan tatkala ada segala warid itu berbagai-bagai, kan macam-macam warid tadi nang datang, ada nang katuju baca Quran haja tuh. Nang tangah malam baca Quran haja jua, ada nang katuju tahajud haja jua tuh. Ini ada kaya tuh laporan, anu, laki ulun tuh jar, rupanya nang bini ini panahajud kalo, nang laki ini guring haja. Nah, ada laporan kena. Nah, salama inya masih mengerjakan sembahyang lima waktu, nafakah ditunaiakannya tuh selesai haja tuh. Karena bisa haja, karena berubah bisa haja. Tapi inya katuju bersadakah misalnya. Kan berarti warid nang datang lawan nang bini laki itu balain tuh. Ada nang kadang katuju lah baca kitab haja ada tuh. Malahan kada bawirid kada, babai tuntung salam, buka kitab balaluan. Ada nang kada tuh. Sampai-sampai jakanya paribahasa tuh jar, bulih dalam kubur basangu kitab, basangu kitab am. Sakararamian baca kitab tuh kan, nya bilanya ilmu tuh faham, nikmat am. Ladzatul ilmi bil fahmi. Ilmu tuh ladzat ketika faham, lamun kada paham, nang hakun dibawa mangantuk haja tuh. Urang bilanya paham tuh samakin senang-senang haja tuh. Tawa banar saurangan baca kitab. Kena ada nang katuju nang ziarah tuh, no, ziarah terus, ziarah terus tuh. Karena warid nang datang di hatinya tuh ya katuju ziarah. Bairang lawan wali-wali kalu tuh. Dan kita pang masing-masing apa jar kena, nah, wallahu alam, masing-masing aja menilai tuh. Apa nang kita katujui? Ada nang katuju baca Quran haja, nah itu dinahapi tuh, tuh. Ada nang katuju baca zikir haja, zikir haja tuh. Nang kada bisi guru nih. Lain bisi guru tuh guru nang maarahkan kan. Nah, biasa rajin guru tuh maarahkan amalan-amalan nang hati tuh kada katuju. Nang pina kulir banar diamalakan karena jar itu mambanting, mahantam nafsu. Nya kadang-kadang nafsu ini bilanya baamal nya umpat. Bila baamal tuh nya umpat. Mun maksiat nyata haja pang lah. Bila urang tuh maksiat jar, itu nafsu adalah ketika beramal pang jar. Perhatikan. Masuk ka nafsu kada kah? Barasih pada nafsu kada kah? Mun handak barasih jar itu, ujar di dalam nang Ibnu Abbad Ar-Randi tuh. Itu nang mana nang pina berat lawan nafsu, itu nang bersih. Mana katujunya jar? Membaca burdah lawan bamaulitan. Oh, apalagi batarabang ganal tuh. Nah, nang mana kira-kira nang rame? Bamaulitan ya kalo. Itu pulang bamaulitan pang lawan baca dalail jar, nah, ya. Marut am dalail tuh. Ada jua nang baucap tuh. Ulun jar bila membuka Quran hinggan mangantuk mata jar, nah. Iya tuh. Jadi mun handak guring buka Quran guring tuh. Buka HP kada ada mangantuknya. Pokoknya bila marasa berat, iya toh data. Ganal pahalanya tuh pulang tuh. Nah, itu urang nang kada bisi guru tuh kena. Atau jar kaya itu pulang lah. Mun handak kita maukur kita hati tuh nang mana nang bagus amal kita gasan kita nih. Kita kira-kira parkiraan kita tuh mun kita mati apa nang kita amalakan ketika akhir umur. Waktunya baca Quran jar, Quran di HP itu. Kita deh aku katuju membaca kitab. Nah, kitab aja dibaca itu. Sawat nang samalam Guru Fahmi Zamzam Banjarbaru tuh kalau sampai di rumah sakit nah kitab aja sidin ini impus padahal tangan. Tapi hobinya membaca kitab tuh sampai garing-garing itu kitab. Jadi tamasuklah kitab nih teman nang kada menyakiti kitab nih handak tahu. Nya kada bisa mawada kita kada bisa, memukul kita kada bisa kitab tuh. Dan tatkala ada segala warid itu berbagai-bagai, maka adalah segala jenis amal itu pun pula berbagai-bagai. Karena segala amal yang zahir itu mengikut bagi ahwal hati yang batin. Jadi, nang keluar di awak kita gerakan itu, itu hasil daripada nang ada di batin kita, hati kita. Raja kalo, hati itu raja kalo. Cuman mun di fikih itu kaya itulah. Ujar fikih napa? Sunat muntung malapasakan nih niat. Jar kanapa? Liyusa'idal qalba, supaya manolong hati ingat jar. Rupanya muntung nang maingatakan kalo lah. Harusnya tuh hati nang maingatakan muntung karena nang menjadi raja tuh hati. Nah, cuman kaya itu pang bacanya sudah. Makanya usalli farda, farda napa? Farda zuhri, farda asir, farda isya. Muntung baucap padahal nyara Allah Akbar. Ada urang nang kada mau sembahyang jar guru. Kenapa? Karena ada kata-kata aku kalo, oh ini dahulu biasa jar ini viral lah. Gara-gara ada ucapan nang sahajaku tah. Nawaitu tah, ada kalo tuhnya akunya. Urang tu jar kada mau sembahyang lagi. Kenapa? Karena di situ ada pengakuan aku jar. Nah, padahal urang tu kada tuntas mamaham lagi. Bila Tuhan tu manyuruh maucapakan lapas niat, silahkan ucapakan, kada apa-apa, ku-nya tu kada tamasuk kita hamba. Katahui olehmu bahwasanya segala amal itu kejadian ahwal. Amal itu hasil daripada hal yang datang ia daripada karunia hak Allah Ta'ala. Karena bahwasanya khatar yang mahmudah apabila datang ia atas hati, maka zahirlah baginya kejadiannya. Napa zahirnya tuh? Yaitu amal. Mazhar. Mazhar artinya. Asalnya di hati kalo kada talihat kalo. Sampai kaluar di awak, mangaluar. Dan apabila telah sah amalnya dengan wasitah ikhlas, amal itu sah dengan sebab ikhlas. Inya kada sah urusan fikih ini adalah urusan fikih itu kan diantaranya sah, diantaranya syaratnya menghadap kiblat, menutup aurat, suci badan, gitu kalo, melaksanakan syarat rukun dan macam-macam tuh hanyar dibilang sah jar. Itu lain urusannya. Sah di sini bujur nang fikihnya sudah sah, diterimalah. Nah, itu tak. Sah itu kita maksud diterima, diterima kadakah? Kada diterima jar, kenapa? Karena pikirannya tuh hibak lawan dunia haja waktu sembahyang, mulai takbir sampai salam di dunia haja. Imam salah rupanya, sembahyang isya 4 rakaat, kurang sarakaat nih. Galu am di belakang. Oh, imam kurang sarakaat, tahu pang lah jar di mana salahnya. Napa aku jar biasa bilanya membuka toko nih, toko ini empat buah rupanya nih. Jadi sarakaat tuh sabuah toko, 2 rakaat dua buah toko sampai empat buah toko. Napa hanya tiga buah tokonya maka salam sudah? Mun tahunya berarti mulai apa? Mulai takbir sampai salam isinya toko aja. Itu kada diterima tuh kita. Galu buhannya imam kurang sarakaat. Galu kalau jar antung ah jadi imam. Makanya belajar kita jurang tuh fikihnya tadi Bulughul Maram tuh. Bila imam kurang itu salam kanya badahulu tuh. Ada apa-apa gawil aja tambahi tuh. Ada aja kalau tuh hadis ada aja tuh. Ada di dalam hadis masalah Dzul Yadain tuh. Nabi Muhammad itu kan ada yang meritakan sidin sembahyang asar. Ketika dua rakaat Nabi salam, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sudah, sahabat nang lain pun salam juga saja. Abu Bakar, Umar badiaman haja. Nang baucap ni nang pina taluhau sadikit, nang tapi baadab tuh. Apa Nabi ajar? Aqusiratis shalah, apa? Anasita am qusiratis shalah? Jar pertanyaannya tuh. Eh, Nabi ajar, pian kalumpanan ah, dasar diringkas ya sembahyang jadi dua. Pian ni kada ingat ah? Atau memang diringkas karena asa nyampat menjadi dua? Kan jadi karau jauh nih kata-kata ini. Tapi ini pelajaran gasan kita menjadi syariat. Tapi Nabi itulah lupa kada marga dilupakan karena dunia atau kada. Jadi lupanya Nabi tetap pikirnya lawan Allah Ta'ala. Jaka orang tuh membaca maulid lah salah rawinya, takamanakah rawinya tuh han, jadi bujur haja sambungannya. Bakamanakah rawinya tuh sasatnya. Jadi jar Nabi lawan Abu Bakar, badiam haja jua Abu Bakar nih managur kada. Jar Nabi, aku kada. Dasar parasaku sudah ampat han. Jadi parasaan imam lawan makmum tuh jangan anu lah, bilanya imam marasa kaya itu jangan maumpati. Misalnya imam tuh marasa masih ampat rakaat, masih berapa? Masih tiga rakaat, badiri ka ampat rakaatnya. Parasanya, padahal nyata-nyata jar makmum sudah ampat rakaat. Makmum nang yakin jangan maumpati. Bila gawian imam tuh nang kada sesuai lawan nang kada bujur, jangan diumpati. Tunggui haja. Mantang-mantang kaina babaya tulak di rumah, bilanya imam kaina umpati barataan jar ampih, imam bukah umpat bukah jua lah. Ih, takutan imam di balakang baparang pang sembahyang. Jar Nabi bujur ah, lawan nang sahabat di lain, bujuran nang kata-kata Dzulyadain tu, ujar nang di balakang ini. Itu nah, bujur. Nah, maksudnya napa? Lamun bujur, kutambahi dua rakaat jar Nabi. Takbir Nabi, takbirnya itu kada takbir ihram tapi takbir intiqal. Badiri pulang basa manambahi dua rakaat, hanyar salam Nabi. Nah, pertanyaannya, kata-kata nang ini ti Nabi, pian kada ingat ah, pian kurangi kah? Bahasa kita kalo tah. Jadi ada nang baucap sampai kaitu tu pulang lah. Anu jar inya, inya kan rupanya di balakang ni anu makmum ada nang baucap pulang anu imamnya kurang jar. Jadi nang kata-kata nang imamnya kurang ni itu nah kan bahasa kita kala, bahasa Indonesia kala, kada bahasa sembahyang kala. Inya jar mun bahasa kada bahasa Arab jar, inya bahasa Arab itu nya lugatnya banar ai. Lagu-lagu Arab tuh sebenarnya kada nang mamuji Nabi haja kada, bahasanya bae Arab. Kada papa jar eta. Jadi kata-kata nang perkataan nang itu untuk kamaslahatan sumbahyang kada papa. Kada papa eta. Bila marasa kurang sarakaat tambahi badirian hanyar. Nah, sebelum salam kena hanyar sujud sahwi dua kali, dua kali sujud. Nah, cuman jangan dicobai ini lah. Nah, kita cobai jar malam besok nah. Besalah kita ya jar. Ikam kisah betakun lah kada boleh. Ini kan kada sengaja nabinya pun dilupakan supaya ada syariat. Mun kada kaya itu kada ada syariat. Nabi Muhammad jar pernah malandau sakali seumur hidup kan. Jadi saurang saban hari ini malandau ada haja dalilnya jua. Jar Ibnu Hibban di, kada Ibnu Hibban, Abu Qatadah di hadis tuh. Kan datang di perjalanan jar lah, belum sampai lagi ke tempat tujuan. Karena berjalan samalaman, uyuh jua mata mangantuk rupanya tuh. Jar Abu Qatadah, ada di antara sahabat Nabi itu nang menyuruhakan, menyaranakan kita istirahat ya jar. Jadi jar Nabi, mun kita istirahat, kalau taguring, kena taguring malandau, kena basubuh kada. Jadi jar Bilal bin Rabah, ulun Nabi nah nang jaga, pian guringan lawan sahabat nang lain, karena ulun garak bila sampai waktunya. Ih ai, guringan ai. Sakanya sampai waktunya balaluan pulang. Rupanya Bilal ni ya tadi. Jalan-jalan, jaga-jaga, kujuk-kujuk, babaya sampai, babaya taduduk, taguring. Sampai matahari bersinar, menyinari Rasulullah nang pamulaan bangun Nabi Muhammad. Dicari Muhammad siapa? Siapa nang dicari Nabi? Bilal. Jar gitu. Napa habar Bilal jar Nabi. Jadi jar Bilal, anu, kada pernah Rasulullah sama ngantuk. Ini rajin tahan aja bagadang sama amang aja, rajin menjaga urang aja. Tapi kada pernah sama ngantuk seperti malam ini nah. Kemudian pang babaya guring tuh nyenyak banar. Nah, itu ada syariat. Jakanya kada ada kaya itu, kada ada salat qadaan subuh, kada ada. Napa jar Nabi? Ujar Nabi, "Qad qabadallahu arwahana." Allah sudah mengambil, mengacak roh kita. Jadi roh di situ mun katarangan di dalam kitab Durratun Nasihin itulah, kita ni ada bisian rawan jar, ada rawan bahasa Arab di awak kita nih. Kata-katanya tuh kaya itu, ada rawan, ada roh. Bila rawan keluar, namal abdu. Iza zalatir rawan, namal abdu. Bila rawan ini keluar pada batang tubuh kita, kita guring. Tapacul rawan tuh, kena masuk pulang, tabangun tuh. Tapi idza zalatir ruh, matal abdu. Bila roh ini nang keluar pada tubuh kita, kada masuk lagi kita. Matiam kita. Makanya kita asa berjalan ke mana tuh rawan tuh, ngarannya tuh rawan. Tapi anehnya teh, waktu guring kita kan tetap itu nang dipajamakan, nang ditutupakan paling mata kita. Tapi talinga tetap mendengar, kan? Karena talinga kita ini mulai awal, mulai keluar di parut uma tetap mendengar lah. Gasan apa diajanakan mun urangnya mendengar? Ayo. Kakanakan bila lahir napa sunat diadzanakan talinga kanannya, talinga kiri hanyar dikomatakan. Jadi itu lalakian bibinian tuh umum haja tuh. Kalau lalakian haja diajanakan, bibinian komatakan kada. Bila keluar ini lalakian, binian kah, talinga kanannya adzan, talinga kiri komat. Tapi kada hafal abahnya. Ada ja nang maupahkan ja, dilumbuni jua urangnya. Mau parak banar masigit rumah tuh. Itu kada hafal sehari lima kali. 5.000 maupah. Gasan apa diadzanakan mun kada mendengar ya lah? Baik tah. Dibacakan inna anzalna pulang. Inya mendengar mulai lagi halus sudah mendengar dah. Inang Ashabul Kahfi waktu guring di dalam guha itu dibutakan, apa, ditutup Allah Ta'ala pendengarannya. Sampai guring 309 tahun kada bangun-bangun karena ditutup, jakanya mendengar nah barang tabangun. Kita tuh bisi anak halus manangis inya tabangun kali kita. Padahal mata tatutup nah. Tapi ini mendengar padahal dah bangun kita. Nah, jadi hibat nih, talinga kita hibat. Masuk ilmu lewat talinga jua lah. Lewat mata talinga, mata talinga antara dua aja. Tapi kena ada diberi kehebatan seperti siapa, Abdullah Haddad tuh. Mata sidin buta tapi hati masuk lewat hati ilmu tuh. Bujur mata kada melihat tapi hati nang main. Jadi makanya tuh bila orang tuh lah dilahirakan dalam keadaan buta, dalam keadaan tuli, itu kada wajib lagi syariat. Lahir sudah kaya itu. Mulai bayi, mata kada melihat, talinga tuli. Biar baucap untungnya. Sumbahyang kada, nyata. Kaya apa handak malajari, malihat kada, mendengar kada. Mun sudah tuha ni pang jar hanyar tuli, nah lain kisah tuh. Itu katuhaan ja marganya. Kata pajam itu. Maka zahirlah baginya kejadiannya, yaitu beroleh warasah. Nah, bila sudah kena baamal, itu hasil daripada ahwal di hati, ikhlas pulang diterima Allah Ta'ala, maka zahirlah baginya. Nah, zahir itu napa pulang buahnya? Kejadiannya yaitu mendapat beroleh warasah. Ini warisan dari Nabi itu. Nabi itu meninggalakan harta mati kada? Warisannya napa? Ilmu. Nah, yang ngarannya laduni lah. Seperti yang tersebut di dalam hadis, barang siapa mengamalkan pada yang telah diketahuinya. Ini kita sudah menuntut ilmu, kita amalakan. Nah, bila mengamalkan itu ikhlas pulang, maka mengwaris Allah, mengwaris Allah akan dia, mewarisakan Allah Ta'ala akan dia. Maksudnya Tuhan memberi warisan berupa ilmu yang tiada diketahuinya asalnya. Nah, jadi mun handak ilmu laduni itu kada nang mencari kemana-mana, kada, ilmu nang kita pelajari itu kita amalakan asal ikhlas dapat am ilmu nang kada dipelajari. Nah, itu nang larangnya guru. Walau di tilam aja andakan orang itu. Nah, makanya kata-katanya dalam kitab itu juga kadang-kadang orang alim, orang arif itu mendapat ilmu kada nang di atas pasujudan, kada, di atas tilam aja tuh. Nah, datang di situnya kena. Laduni ngarannya. Napa laduni jar guru? Termasuk laduni itu adalah sabar. Jadi Nabi Khidir malajari Nabi Musa, Nabi Musa mangajari Nabi Khidir. Apa ilmu laduni nang diberi Nabi Khidir kepada Nabi Musa? Sabar, itu aja. Jadi bila orang tuh kawa sudah bersifat sabar, dapat satu macam ilmu laduni. Sabar napa? Sabar daripada betakun kalo Nabi Musa tah. Disuruh jangan betakun kalo. Jangan betakun lah bila betakun ya. Sakalinya kada tahan. Betakun aja. Dasar kaya itu pang sudah Nabi Musa tadi memang panakun. Inya katuju batakun dia tuh. Katuju komentar pulang. Kemudian hikmah berikutnya nomor 10 pulang, al-a'malu suratun qaimatun arwahuha wujudu sirril ikhlasi fiha. Dari itu, bahasa Arab. Al-a'malu. Tadi itulah. Suratun qaimatun. Arwahuha wujudu sirril ikhlasi fiha. Al-amalu suratun qaimatun arwahuha wujudu sirril ikhlasi fiha. Artinya, bermula segala amal itu, segala rupa yang berdiri, qaimatun berdiri, dan segala ruhnya itu diperoleh sir ikhlas dalamnya. Jadi ini digambarakan, bajarlah, amal kita itu seperti batang tubuh manusia nih. Nah, ada batang tubuhnya, kemudian pulang ruhnya tuh napa supaya berfungsi, bergerak tuh, itu adalah rahasia ikhlas di dalamnya. Jadi sementara batang tubuh aja mun ruhnya kadada, itu dipatak orang karena mati dianggap. Maka menyerupakan Syekh radhiyallahu anhu, maksudnya Ibnu Athaillah ini menyerupakan, mentasbihakan. Ini musyabbah, musyabbah bih, wajhu syabah. Maka menyerupakan Syekh radhiyallahu anhu segala amal itu dengan segala rupa, segala bentuk tubuh manusia nih, karena bahwasanya amal itu daripada yang zahir. Dan yang zahir itu ta'alluq hubungannya pada badan. Ini bila amal zahir kada ka hati, tapi ka badan, ka awak. Sembahyang misalnya itu kan bergerak kalo tah, berdiri, ruku, itidal, sujud. Dan badan itu ta'alluq pada segala rupa. Jadilah kandaraan kita beribadah ya awak kita nih. Bila awak kita sudah tapisah lawan ruh, kada kawa lagi beribadah. Nah, makanya sayangi jua awak kita nih. Jangan diporsir, jangan disakiti, jangan disia-siakan haknya. Bila matanya mangantuk, guringakan. Bila awaknya pina lapah, istirahatakan. Dan ta'alluq badan, dan badan itu ta'alluq pada segala rupa yang berdiri, dan sir hayatnya, sir kehidupannya itu wujud sirrul, apa, sirruh lah, wujud sirruh. Maka amal dengan tiada ikhlas seperti jasad dengan tiada ruh. Jadi nang mengandalikan awak kita bergerak, ruh tuh. Kaya apa ruh tuh, jar? Nah, kada kawa disebutakan itu. Idza dzukiratir ruh fa amsiku. Cuman ruh kita nih sudah ada, mulai belum ada awak kita sudah ada itu. Makanya ruh kita nih tuha. Di alam arwah kita pernah dikhitab Allah Ta'ala, "Alastu birabbikum," jar Allah. "Ikam tahu kalo aku, ikam maripat kalo aku?" Jawaban kita, "Qalu bala, inggih tahu banar." Syahidna. Jadi kita nih maripat barataan aslinya. Cuman masuk ke batang tubuh, keluar di rahim, di parut mama kita, ampih maripat. Tatutup pulang tah. Nah, ya nang tunggal gamatan pulang mampalajari nang kaya ini. Dan sirrul ikhlas itu yaitu sidik yang dibilangkan daripadanya dengan tabarri. Tabarri itu bahasa Arab lah, bahasa kitanya berlepas daripada haul dan quwwah. Makanya la haula wala quwwata. Ada di Fatihah tuh, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ayat berapa itu? Yang kalima lah. Yang kala. Ada di belakang nih. Mana nih? Iyyaka nasta'in. Ini iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kalau masih iyyaka na'budu, itu masih kada tabari daripada haul dan quwwah, gitu. Karena inya masih aku nang baamal janya, tapi nang disembahnya Allah. Tapi masih merasa ada akunya tuh. Makanya jar ulama tuh jar lah, kanapa jadi iblis itu nang dimurkai Allah Ta'ala tuh kalimatnya nang mana? Kan ada kan kata-katanya. Kanapa jar Allah Ta'ala ikam iblis jadi kada mau manyambah nang kujadikan dengan kudratku, yaitu Nabi Adam. Ujar iblis, ana khairum minhu. Mulai ana tuh khairun minhu nang mana? Kita tuh rancak ana khairun minhu, oh, berarti merasa lebih baik lah, kada. Sebenarnya jar itu nang disyahid Allah Ta'ala tuh nang ananya itu nah. Aku Tuhan ai lebih baik pada inya. Nah, jadi ulama tasawuf tuh ada masalah istilah ananiyah tuh nang apa ngaran itu harus dihilangakan itu. Pokoknya jangan aku-aku lagi. Bila masih iyyaka na'budu, belum masih tabarri bil hauli wal quwwah. Nah, sudah iyyaka nasta'in, hanyar sudah ngarannya tuh tabarri bil hauli wal quwwah. Karena nang manolong saurang bagarak sampai mulai takbir sampai salam tadi, Allah barataan. Jadi nang pertama iyyaka na'budu itu ngarannya amalnya lillah. Tapi bilanya iyyaka nasta'in amalnya sudah billah, karena nang manolongi saurang beribadah adalah Allah. Itu ilmu ngarannya lah. Nah, karena sudah mun sudah diberi Allah Ta'ala perasaannya sudah, nah hanyar marasa, oh, dasar bujur lah kalinya. Kita tuh di bawah pesawat tarabang tuh parasaan ada tuh. Nah, kita tuh rajin hanyar tahu, oh, mulai bilanya mulai bandara sini sampai 45 menit sampai ke bandara Juanda sini. Itu hanyar tahu kisah tuh. Mun sudah di bawahnya tarabang hanyar marasaan itu, oh, kayak ini kan rasanya. Nah, jadi parasaan nang ini kan kisah-kisah aja nya ilmu ngarannya tuh. Nah, tapi kahandak jakanya kawa tuh itu kahandaknya tuh zauknya itu dapat. Kada dikisah aja tuh. Siapa nang mambari Allah? Kada kawa di anu, kada kawa. Mun rejeki dapat, nya kada rejeki sabar ya. Aku jar Guru Fadlan, sidin sorang bakisah nih dahulu. Di mana aja banasyid aku sidin. Sampai di Jeddah aku sidin bila banasyid pasti masbuk udah, no, tangan sidin no. Di Masjid Banu Halaf nih. Badiri ya guru banasyid, badiri sidin nah jong yang dan ya. Cagar masbuk cagarnya. Jadi itu paling katuju apa? Banasyid. Maka di mana aja banasyid ya sidin kan ini kisahnya waktu haul Guru Saman Mulia di Karaton di Padang. Tangah jalan udah masuk. Kan tadudi datang, aku jadi tadudi datang, jadi supanan masuk. Rupanya orang sudah mulai tuh, lawas sudah. Pas banasyid lah barang di tangah jalan amoknya. Ada lagi nang tahu nang masbuk lah. Mun ada tunjul aja. Kalau nang kuat masbuk jua kena. Allah, Allah cara. Dahulu ada pina kaya itu tuh, pina hanyar, anak pina jua lain, nya lain. Nya guru tuh dasar pertama keturunan Kalampayan, dasar anunya ada zuriatnya sudah. Mun nang mahayal kada usah. Kena mun marasani nang kaya itu tadi tuh, zauknya tuh kaya itu. Urang-urang nang benci, nang muar makin kada katuju malihat, napa itu jar, kasurupan aja jar, ada itu. Ada urang-urang bahari itu bahasanya tuh masbuk. Urang tuntungan, seorang masih aja lagi masbuk kala, tadudi kala. Nah, makanya jar guru-guruan tuh bila umpat bajikir nasyid jangan bapajam mata, babuka aja nah. Kalau tarasapi ya am. Usia kena kada nang bisa mananambainya ya am, sampai bulik. Baambulan kena. Allah, Allah, Allah. Ada kalau tiupannya di talinga supaya anu pulang, sadar pulang. Dan kata Syekh Abu Talib radhiyallahu anhu, Abu Talib Al-Makki inilah, lain Abu Talib paman Nabi, lain nih Abu Talib Al-Makki, pangarang kitab Qutul Qulub radhiyallahu anhu, bermula aja sidin. Ikhlas kepada orang yang mukhlisin, ini kada gagampang lah mukhlisin itu. Jar Guru Fadli, Guru Fadlinya masih ada, tatakoni ha, anak mana bujur kisahnya nih berhadapan pulang. Waktu aku jar sidin nang ai sidin disuruh guru Saman Mulia, kan rumah sidin di Padang tuh deh, parak pahumaan tuh, dahulu situ kala. Ada Guru Sokomul ini masih di karaton situ teh, masih nang parak langgar teh. Jadi rupanya Guru Saman ini manyuruh lawan aku, jar sidin, mangiau Guru Zaini, Guru Sakumpul. Kiau ai, ini amanah. Julak mangiau artinya. Ini sapupu sama basapupu nih. Nah, parahatan di jalan manunti sampai ka padang Guru Saman tadi, kisahnya kupandiri, jar sidin. Kayapa pian nih, Ka, kisahnya sampai maglatisnya kuat pian nih. Wibawa bila pian datang tuh banyak orang manyambut macam-macam. Dan pian dapat ilmu saling banyakan lah dunia pulang. Apa amalan pian, jar sidin. Nah, sakalinya sahutan guru tuh jar, sabuting haja napa, ikhlas. Sakalinya kada gampang lah. Diucapkan mudah haja, ikhlas. Oh, pangamalannya itu sakalinya. Ujar Abu Talib radhiyallahu anhu, Abu Talib Al-Makki radhiyallahu anhu, bermula ikhlas kepada orang yang mukhlisin itu, yaitu keluar makhluk daripada mengerjakan amal. Nah, tujuannya hanya bagi Allah Ta'ala saja. Inya baamal gasan manusia, kada. Amalnya gasan Allah Ta'ala haja. Ngarannya tuh amalnya lillah. Bila baamal, apa haja amalnya, pasti lillah. Nah, kita tuh kadang-kadang mengucapkan haja lillahi ta'ala. Tapi kena kamanakah tujuan? Tasyirikakan kah Tuhan, gasan Tuhan ada, kena gasan hamba ada, kena tuh. Napa jadi saruan pangantin? Oh, karena Allah. Nang kadua pang, aku bisa anak bibinian kalo. Kena mun bakawinan aku jua supaya orang datangan pulang. Itu kada Allah samata-mata kada ngarannya. Itu bercampur ngarannya tuh. Jar Tuhan, jangan wan aku lagi maambil pahalanya. Ambil situ orang situ. Nah, ikam syirikakan. Adapun ikhlasnya nang mukhlisin tadi, inya baamal keluar makhluk tadi daripada mengerjakan amal tersebut hanya bagi Allah Ta'ala saja. Nah, tapi jar sidin, dan awal makhluk itu yaitu nafsu diri kita tah. Makanya orang-orang nang mukhlisin ini ketika beramalnya kada ada urusan dunia, kada ada urusan akhirat. Mun gasan akhirat gasan kita ja kalo. Napa jadi baamal? Supaya masuk surga. Makhluk masuk tak? Surga tuh ulahan Tuhan kada kah? Ulahan Tuhan. Oh, jadi inilah ini, itu pang kitab-kitab hikam nih supaya nang anom nih batuha nih maksudnya. Oh, dahulu baamal napa? Tabaca fadilat pang. Nya kita tuh mun kada diungkai kisah fadilat, kada mau baamal, itu benarnya masalahnya nih. Jadi diungkai fadilat bilanya membaca tabarak saban hari, saban malam, kada hancur di kubur jar. Atau membaca waqiah saban malam kena kada kasusahan jar. Kan itu sugih-sugih aja unting tak. Hanyar mau baamal, mun sudah Tuhan nih, sudah jangan diiming-imingi hanyar baamal. Makanya jar Rabiatul Adawiyah, aku baamal lawan Allah Ta'ala tuh kada handak masuk surga, kada takutan masuk neraka. Lamun aku tuh jar Rabiatul Adawiyah mun baamal tuh karena surga, tutup surga. Saat itu bermunajat Allah Ta'ala tuh, ya Allah, lamun ulun nih baamal karena handak surga pian, tutup haja surga pian lawan ulun. Jangan dibuka. Lamun ulun takutan masuk neraka karena baamal tadi, kenapa? Takutan masuk neraka, bakar ulun di neraka pian. Wanilah badua kaitu. Wanilah. Ayo. Mun kita kalasnya paling Rabbana atina fid dunya hasanah udah tuh. Wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Itu kita salah-salah Rabbana atina jar. Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Inya orang baamal tuh karena sudah muhibbin. Iya jar ulun tuh, nang nyata wajib haja tuh lah bulan Ramadan, puasa Ramadan, ya tuh banyak haja nang tipus-tipus di pasar lagi. Kada susupanannya pulang, nang nyata wajib tuh. Jadi kata-katanya itu ada di hadis tuh, ajiba rabbuka min qaumin yusaquna ilal jannah bisalasil jar. Tuhan itu merasa aneh, ada satu kaum nang dipaksa dirantai supaya masuk surga. Kan? Sadang kalo dikait, diikat lawan rantai, kuat pulang rantainya, ditarik supaya masuk surga. Yaitu no, jar mangarasi. Aneh itu. Jadi masuk salasil itu napa? Itu istiarahnya tuh, bahasa balaghahnya tuh. Istiarah itu iya sumbahyang lima waktu tuh. Diwajibakan makalannya tagawi. Jakanya kada wajib kira-kira mana manggawi? Bikin kaluar waktu haja mah. Kada nang kasadaran tuh kadada maksudnya. Napa jar jadi baamal anu, inya jar bila aku panyumbahyang aman hartaku gasan makhluk kita. Itu urusan dunia berarti. Jadi urusan dunia kadada, urusan akhirat kadada. Itu ikhlasnya orang-orang nang mukhlisin tadi. Dan ikhlas kepada orang yang muhibbin. Nah, ini panyambahan lah. Ini inya baibadah tapi karena semata-mata cinta seperti Rabiatul Adawiyah gitu. Itu yaitu tiada mengerjakan suatu amal karena nafsu, dan jikalau ada demikian itu, lamun ada bisi nafsu gasan amal tadi, niscaya masuk atasnya melihat kepada balas. Hendak minta pahala. Karena di surga mana pahala Tuhan, mana pahala ulun ya Tuhan. Nah, itu berarti ada nafsu masuk. Asal tahu aja dulu lah. Biar ini kelas orang anu jar. Kada apa-apa kita nang penting tahu. Ini Ibnu Athaillah ini kada nang udah tuha hanyar membaca mengarang kitab ini kada, mulai lagi anum sidin. Apakah orang tuha aja belajar kada? Baik mulai lagi anum ini jadi tuha, tuha mengerti banar udah tuh. Kaya badoa tuh, ada hajat aja makalaan, hanyar maangkat tangan kana tuh. Mun kada ada hajat, paraya badoa, nah itulah. Maka tuh jar lah antara madhab muhibbin nih. Jadi kada ada pang madhab tuh sebenarnya muhibbin, kada ada, cuman ini bahasanya tuh. Ada madhab muhibbin mahabbah kada kawa ditanding lawan fikih tuh, kada kawa aja tuh. Apalagi nya baucap kan tuh, maka ucapannya di luar nalar aja tuh, di luar akal aja tuh. Demi cintaku padamu jar lautan kuseberangi jar Allah jar tuh. Jadi mun asa mun akal kada mungkin itu. Batang banyu aja nang luas di Martapura tuh kada menyeberangi manggah udah. Apalagi lautan. Oh, itu kada kawa dibanding lawan akal, kada kawa lawan fikih, kada kawa. Musti terbentur. Itu gunung pun kudaki jar. Oh, hilang bener eh. Itu madhab mahabbah ngarannya. Jadi ikhlasnya kepada orang yang muhibbin itu yaitu tiada mengerjakan suatu amal karena nafsu, dan jikalau ada misalnya nafsu, amalnya karena nafsu, ada demikian itu, niscaya masuklah atasnya itu melihat kepada balas atau cenderung kepada bahagian nafsu. Surga tetap masuk nafsu tak? Makanya ada ulama nang baucap kata, "Ya Allah, ulun jar kada handak surga pian, kada handak, Mbak." Karena ada kada itu ada pilihan katanya tuh, kata-katanya tuh. Mana pilihannya jar, bagus nang dua rakaat sholat subuh, bagus surga kah? Hah? Ada di kitab tah? Dua rakaat sholat subuh atau sunat subuh, bapipilihan nih, atau dapat surga kah? Nah, jawabannya jar ulama tadi apa? Ulun bagus memilih dua rakaat subuh, tapi karena pian lillahi ta'ala. Daripada kena ulun masuk surga, napa maksudnya tadi? Ya gasan seorangnya benyaman-nyaman. Jadi maksudnya kada menyamani seorang tuh kada. Bisa karena Allah Ta'ala aja. Kan kisah orang lah ini nah. Jauh banar kalau. Ini nang jauh banar membaca Allahumma ya Ghani ya Hamid, handak sugih aja Tuhan. Membaca Waqiah tadi, ha, handak sugih aja tuh. Apa-apa kan dia malakan dah. Gasan seorang lah sugih tuh, gasan seorang kala. Dan ikhlasnya kepada orang yang muwahhidin. Nah, yang ketiga ini orang yang bertauhid. Nah, ikhlasnya kepada orang yang muwahhidin itu yaitu keluar makhluk daripada nazar pandangannya kepada mereka itu di dalam segala fi'ilnya. Sampai makhluk tuh diri sendirinya pun kada ada lagi. Pandangan mata hatinya lah. Ini mah kita nih ya kada sadar kita nih. Sebenarnya bilang kaya itu aja kita nih. Siapa nang menggerakkan awak kita? Ya roh jua kalo. Siapa nang menggerakkan roh tuh pulang? Cuman parasa kita nih. Takabur lah itu. Merampas lah. Dan meninggalkan sukun dan istirahat kepada mereka itu di dalam segala halnya. Dan kata setengah masyayikh radhiyallahu anhu, sahkan olehmu amalmu dengan ikhlas. Nah, ini maksudnya iyyaka na'budu tilah. Amal tuh supaya sah kaya apa? Ikhlas, ikhlas. Maksud ikhlas itu apa? Tujuan hanya kepada Allah, Allah, kada pada urusan lain, kada. Dan sahkan olehmu pulang ikhlasmu itu dengan tabarri, berlepas daripada haul dan quwwah. Nyar iyyaka nasta'in. Siapa nang mambari pertolongan beramal itu adalah Allah, itu ngarannya apa, iyyaka nasta'in. Dan hanya sungguhnya hasil hamba itu atas hakikat sidik itu apabila katiadaan syahwat, artinya menzahirkan sesuatu karena tiada yang mendatangkan bagi riya melainkan daripada kasih terpuji. Kan riya tuh handak minta puji nih. Maka karena demikian itu, kata muallif, hanyar idfan wujudaka fi ardil khumul, fama nabata mimma la yudfan lam yatimma nitajuhu. Jadi syahwat tuh memang lah kita lahir, dari lahir ada syahwat sudah, jadi kada kawa dihilangkan syahwat itu. Cuman masalahnya tuh diarahkan lagi tuh supaya tunduk lawan hukum Allah tuh syahwat, jangan sakakahandak inya. Kita mun kada bisi syahwat kada kawa tulak ka sini kita. Mun kada ada syahwat kada kawa makan kita, kada kawa minum, jima kada kawa, kada jadi manusia am. Ya kalo? Jadi syahwat tuh tetap ada, cuman tinggal lagi arahnya tuh bagus lah kada kah. Maka bila sudah arah bagus ngarannya tuh kada syahwat lagi ngarannya. Mutmainnah ngarannya tuh. Jadi nang gerak-geraknya tuh hinggan nang baik haja, syahwat-syahwatnya tadi hinggan nang baik haja arahnya tuh. Han kadada lagi pulang tujuan baibadah tuh karena riya tadi. Handak napa? Handak dikasihi urang, handak dipuji urang. Nah, kemudian berikutnya itu kata-kata muallif atau Ibnu Athaillah, idfan wujudaka fi ardil khumul, fama nabata mimma lam tudfan, lam yudfan, lam yatimma nitajuhu. Ini kisah akan datang tuh karena khumul. Khumul itu disuruh betabun. Karena jar sidin bilanya sesuatu bibit tuh kada dipatak, kada ditabun, nang mamatuk burung misalnya. Nah, kita tuh bila bahuma mamaradak ngarannya, mamalai kalo. Atau di Miau apa ngarannya tuh? Manugal bisa aja tuh. Manugal tuh ditutupi laring lah. Mun kada ditutupi bisa burung kena, bisa napa-napa, mun di banua hayam kan itu. Jadi bila handak salamat supaya napa, jangan dipatuk satua macam-macam, tutupi. Itu ngarannya khumul tuh. Kan kaya itu jua kita tuh. Jadi mun urang nang terarah tuh lah nang diarahkan oleh gurunya. Apalagi Guru Sekumpul tuh anak-anak sidin tuh. Jangan ditampilakan dahulu kecuali sudah siap. Ini belum siap tampil sudah. Berbahaya itu. Potongannya aja, potongannya aja tuh. Padahal itu menyesatkan kena tuh. Dan bahkan kena khumulnya tadi beumuran bisa jua sampai ka mati khumul aja tuh, sampai ka mati kada tahu urang ngaran sidin. Bebaya mati hanyar tahu. Jakanya tahu jar Kiai Hamid Pasuruan, Guru Sarawani tuh. Nyamannya ai khumul kaya itu. Aku ni masyhur di sini telanjur udah. Ada Sarawani itu sini nyaman. Istirahat nyamannya, tamu kada banyak. Ada nang masyhurnya tapi nang mamasyhur urang tuh Allah Taala jua. Kan bahari tuh lah kada ada alat HP nang kaya ini ya tuh viral aja tuh. Wah, ini handak diviral-viralakan. Maka mun handak viral napa nah? Kata-katanya tuh ada kaidahnya, khalif tu'raf. Napa artinya? Malalain ha. Viral tuh. Nah, kalau nang hanyaran nih ada nang ustadznya baju kuning sabigian. Ada nang hijau sabigian sampai ka bulang-bulang hijau. Ada nang pink aja pernah. Sampai napa ada lagunya Power Ranger itu. Tasarah aja tuh, tasarah aja, mun ada aja gurunya kada apa-apa. Nya nang penting baguru kaytu aja dah. Sampai batingkah laku guru ada nang membimbing tah. Bujur aja kada kah. Jangan nafsu, jangan syahwat. Nah, jadi itu tadi siapakan dahulu, idfan dahulu wujudaka fi ardil khumul, hanyar tampil kaytu. Tuh gin mun ditampilakan mun kada itu salah jua. Kada apa jua kada masyhur, mun handak masyhur tuh ngarannya Abdul Masyhur. Handak sutur aja pulang, handak tersembunyi aja pulang, salah pulang jar Tuhan lah. Urang tuh handak masyhur luput, ngarannya Abdul Masyhur. Bila handak mastur pulang kena, handak tatutup aja. Tapi Tuhan bakahandak kada mastur, itu ngarannya Abdul Mastur pulang. Jadi nang bujur napa? Bilanya Tuhan maungkai, ungkai, bilanya kada, kada. Udah. Kaya si Saman tuh. Betabuhan kelasnya, babaya jar-jar Nabi Muhammad keluar lah barang. Kada kasandangan lagi, nang datangannya kah. Kan kada nang diulah-ulah tuh kada. Jadi bila viral pulang hati-hati. Risiko orang viral salah sadikit lah barang. Viral handak, tapi bila disambati orang kada hakun. Anti viral itu. Jadi mun handak baranai aja udah. Jangan terkenal siapanya kah. Jadi jar ulun kaytu aja. Bila tuh tampil siap-siap udah. Bila siap tampil, siap dihantam urang kaytu aja udah. Nah, mahantam tuh kada anu, barang kadang-kadang kelasnya jua. Nang tinggi kelas tinggi jua tuh. Nang siap-siap aja lagi menerima tuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammad al-amin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Wa na'udzubillahi min hali ahli nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma astur uyuba muallimina anna wa la tadhhab barakati ulumihim anna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.